dibenci oleh seorang manusia tersebut daripada melihat orang yang dikenal. Waduh, ablek irek iki ono sapa katakan ya, gilang misal. Wedi, khawatir terhadap orang-orang yang dikenal, melihat terhadap orang-orang yang dikenal. Alasannya apa? Khawatir orang-orang yang dikenal ini tiba-tiba menyebutkan hak yang belum ditunaikan, hak yang belum dibayarkan. Takut banget. Karuan nang dunia lakare ndang dibayar lakar piye kan jelas, Pak. Nang akhirat wis gak ono maneh. Pun mulakno teng mriki dingendikaaken ngoten. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Pun niku dingendikaaken ngoten. Sekarang bahas yang namanya amal baik dan juga amal buruk. Pun dados teng mriki dingendikaaken, maka ya seperti inilah kondisinya, bahwa baik dan juga amal buruk ini benar-benar akan ditimbang oleh Allah Ta'ala dengan timbangan yang tidak mungkin Allah Ta'ala menzalimi di dalam timbangan tersebut. Yang baik akan dicatat baik sesuai dengan kadarnya, yang buruk juga dengan sekadarnya, tidak akan ditambahi juga tidak akan dikurangi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Mulana tabahum fi jahannama faulaika alladziina khasiru anfusahum. Mereka adalah orang-orang timbangannya itu ringan, mereka adalah orang-orang golongannya orang-orang yang merugikan terhadap dirinya sendiri. Orang itu kalau gak punya sangu ya rugi. Secara bahasa kasarane ngomong umpamakno ngeten. Awakmu tak kabari bahwa besok akhir tahun kita akan berlibur ke tempat wisata, ya, maka hendaknya mulai sekarang hendaknya kamu mempersiapkan sangune. Eskamane ngomong andaino ngono wae, angel-angel. Maka kalau kamu di hari-hari sebelum hari hanya berlibur ke tempat suatu wisata itu, kalau kamu tidak nyelengi, nah kalau dimulai dari itu semenjak pengumuman kamu sudah nyelengi, maka besok pas waktu hari berlibur di tempat wisata itu kamu senang. Oh sanguku akerek nang tempat wisata, isok tuku sembarang, isok nopo isok kayak tuku sembarang. Katene tuku kopi, katene tuku panganan, katene tuku gawe sangu oleh-oleh kenek. Tapi bayangkan tatkala seseorang sudah diberitahu bahwa dia akan melakukan liburan di suatu tempat wisata, tapi dia sama sekali tidak memiliki yang namanya sangu. Waduh, budal rekreasi, budal ke tempat wisata tapi orang duwe sangu, nelongso. Alladzina khasiru anfusahum, nelongso tenanan. Ora iso tuku ngene, ora iso kate tuku mangan, ra iso katene mulih digawe oleh-oleh yo gak iso. Sama perihal perjalanan kita besok di akhirat, yang mana akhirat itu adalah abadul abad, ya, selama-lamanya lama, selanggeng-langgengnya langgeng besok kita di akhirat, bahwa ya udah kalau kita nggak bawa sangu ya wes Pak, rugi tenanan. Ade raisanya penyapa nang kono. Pun niku ngoten nggih. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Tangri kita lanjutakan. Fahum fi jahannam khalidun. Maka mereka itu berada di dalam neraka jahanam dalam keadaan langgeng. Lewes nang neraka jahanam dalam keadaan langgeng, ini tentunya karena berangkat daripada mereka itu kufur, nggih. Kalau kita para mukminin sekalipun banyak dosa, sekalipun banyak maksiat, kalau nanti tidak mendapatkan maaf dari Allah, kalau mendapatkan maaf ya maka nggak perlu masuk neraka. Maka kalau tidak mendapatkan maaf baru dimasukkan neraka, tapi tidak untuk selamanya, akan dikeluarkan kemudian menuju surga. Lah sekarang ini kalau orang kufur akan selamanya besok di neraka. Ya Allah ya Rabbi,
ana lewau bahasane fa ummuhu hawiyah. Tang kelanjutan ngendikaaken ya Allah ya Rabbi ya Karim. Nang ayat 47 ngendikaaken wa alal a'rafi rijal ya'rifuna kullam simahum wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha hum yatma'un. Wa idza surifat absarum tilqa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumidh dhalimin. Ngriki tinggal akan tatkala di atas al-a'raf. Al-a'raf itu tengah-tengah antara surga dan juga neraka. Ini juga ada beberapa penghuninya. Tatkala penghuni al-a'raf walal a'rafi rijalun. Tatkala di atas al-a'raf terdapat orang-orang ya'rifuna kullam bisimahum yang mengetahui, yang kenal terhadap mereka. Wa nadau ashabal jannati, kemudian mereka memanggil terhadap para penghuni surga, an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yat'amun. Ya, semoga keselamatan terus tercurahkan atas kalian semua. Wa hum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Orang-orang yang menetap di al-a'raf itu tidak masuk terhadap surga dalam keadaan mereka sangat menginginkannya. Begitu juga sebaliknya. Wa idza surifat absarum tilqa ashabin nari qalu, tatkala penglihatan mereka itu diarahkan kepada para penghuni neraka, maka mereka berkata rabbana la taj'alna ma'al qaumidh dhalimin. Ya Allah, jangan jadikan engkau kami dalam golongannya orang-orang yang zalim. Niki intine ngoten, dhewe iki yatazawwad minat taqwa fa innaka la tadri, cara bahasanya Imam Syafi'i, idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajri. Allah ya Rabbi ya Karim. Hari kita lanjutaken alam takun ayati talfah wujuhahum naru wa hum fiha kalihun. Talfah wujuhahum naru ay tuharikuha. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, api neraka itu membakar terhadap wajahnya mereka. Wa hum fiha kalihun ay syamarat shifahuhum al-ulya was-sufla an asnanihim. Yakni ini kondisinya sing ngawur. Tatkala orang-orang yang masuk terhadap neraka itu talfah wujuhahumun nar, api neraka membakar terhadap wajah mereka. Lek wis api neraka itu membakar terhadap wajah mereka, yang ada adalah ya Allah ya Rabbi ya Karim wa hum fiha kalihun. Dalam keadaan mereka berada dalam neraka tersebut, kalihun. Kalih itu secara murad kasarane ngomong dalam keadaan wajahnya berantakan. Berantakan kalih niku ya napa? Kalau tafsir Jalaluddin Al-Mahallinya, beliau dawuh yang namanya ini mulut bagian bawah ini menjadi ndower ke bawah. Yang namanya mulut bagian atas ini ndower ke atas. Bahasane Syekh Fakhruddin Ar-Razi niku ngeten. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Bahasane beliau qala Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma ay tudrabu wa wa ta'kulu luhumahum wa juludahum. Ya. Jadi ngeten iki yang perlu disampaikan. Tadi wa ammal ashqiya. Jadi keadaannya orang-orang yang ashqiya, yang naudzubillahi min dzalik, orang-orang yang mati dalam keadaan kufur, itu memiliki 4 sifat. Disebutkan 4 sifat di dalam ayat-ayat ini tadi. Dawuhnya Imam Fakhruddin Ar-Razi, beliau dawuh wa amal ashqiya faqat wasafahumullahu bi umurin arba'atin ahaduha in annahum khasiru anfusahum. Niki lho. Ada setengah iki dikaaken bahwa orang-orang ashqiya, orang-orang yang naudzubillah min dzalik meninggal dalam keadaan
mereka itu kufur. Itu disifati oleh Allah Ta'ala dengan 4 sifat. Yang pertama, alladzina khasiru anfusahum. Mereka itu merugikan terhadap dirinya sendiri. Kenapa kok merugikan terhadap dirinya sendiri? Dawuhnya Imam Fakhruddin Ar-Razi, karena ayghabinuha bi ansarat manaziluhum lil mu'minin. Nih loh. Jadi rumah-rumah yang mereka miliki di surga itu karena memang mereka itu sudah tidak memiliki jatah di surga, maka itu akan diberikan kepada para mukminin. Itu maksudnya khasiru anfusahum. Ini sifat yang pertama, tulisan nang dugure. Faulaikal ladzina khasiru anfusahum. 1. Yang nomor 2, fi jahannama khalidun. Mereka itu dalam neraka jahanam dalam keadaan langgeng. Itu sifat yang nomor 2. Wa dilalatu ala khuludil kufar finnari bayyinatun. Yang nomor 3 yaitu talfah wujuhahum. Yang namanya neraka itu membakar terhadap wajah mereka. Na'udzubillahi min dzalik. Tanggadiki bahasane ay tadribu wa ta'kulu luhumahum wa juludahum. Nek geni neraka iki wis gak kena dibayangno maneh. Lek ngendikane para tiang-tiang sepajangan singen oleh nyifati neraka iku cara bahasane ngeten. Andaikan semua api yang ada di dunia ini dikumpulkan, ya, niscaya tidak akan membandingi secuil pun dari panasnya api neraka. Niku murane talfah wujuhahum. Terakhir niki wahum fiha kalihun. Sebenarnya ngeten, kenapa yang disebutkan di dalam ayat Al-Qur'annya itu al-wujuh, okay? Kenapa yang disebutkan itu al-wujuh, bahwa api neraka itu membakar terhadap wajah. Seolah-olah berarti pemahaman berarti sing dibakar mek wajah tok, sing sak liyane ora lho, mboten ngoten. Ingin dikatakan kalian para ulama bahwa disebutkan secara khusus dalam ayat Al-Qur'an ini yang terbakar, yang disiksa ya oleh api neraka adalah wajah, karena yang namanya wajah adalah asyraful a'dha. Karena yang namanya wajah niul a'dha, anggota badan yang paling mulia, yang paling dipandang, yang paling dilihat. Jadi cara bahasa ngeten, dari seluruh tubuh ini wajah, dari seluruh tubuh ini yang paling anggota tubuh yang paling mulia adalah kepala. Dan dari kepala ini yang paling mulia, yang paling dilihat adalah wajah. Karena dingin akan wajah lek sampai elek-elek kabeh. Karena dingin akan seperti yang ada dalam bab takzir, dihentikan dalam bab takzir, ojo sampai menakzir kepada area wajah. Hukumnya haram secara mutlak mentakzir di area wajah, karena wajah itu jadi kayak pul, ngaplok dan semisalnya. Dalam hukum takzir itu nggak boleh, karena dikhawatirkan kalau yang ditakzir itu bagian wajah, dikaplok abangnya secara wajah hingga dari rapenak disawang. Nah, makanya di sini disebutkan talfah wujuhahumun nar, ay tuhrikuha, bahwa api neraka itu membakar terhadap wajah. Itu untuk menunjukkan bahwa bahwa yang namanya bahkan sekalipun anggota terbaik seorang manusia berupa wajah, justru itulah yang tidak lepas daripada api neraka. Itu sifat yang nomor 3. Tulisan cah ndukure kayak ono panah 3. Yang terakhir yaitu wahum fiha kalihun, mereka di dalam api neraka, orang-orang kafir di dalam api neraka dalam keadaan kalihun. Mereka itu buruk napa niki lho. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, merusak mulutnya. Yakni mulut yang bawah ini menjauh, ndower, dan mulut yang atas juga menjauh, ndower ke atas. Ya.
Nah, kini bahasanya yakni mulut yang atas ini menjadi menjauh dari giginya, juga mulut yang bawah juga menjauh daripada giginya. Lebih jelasnya ini seperti yang didakwakan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi, beliau dawuh wal kaluh anta taqallaso asyafatani wa yataba'ada anil asna kama tara ar-ru'usa al-masywiyah. Al-kaluh itu maknanya apa? Mengelupasnya daging-daging mulut di gigi, seperti kamu melihat kepala-kepala yang dibakar, deloken kambing, kepala kambing yang dibakar atau kepala kambing yang digodok ya wis dadi kuah ngono kae deloken. Itu mulutnya berantakan, menjauh daripada asnannya atau giginya. Ini seperti yang dingendikaken kalian Kanjeng Nabi dawuh tashwihun nar ya wa anin nabi annahu qol tashwihun nar fatataqallasa tashwihin naru fatataqallasa syafatu al ulya hatta tablugha wasata ra'sihi wa tastarhi syafatuhu as-sufla hatta balagha surratahu. Niki ngaweri, Pak. Jadi bayangannya benjing niku tiang-tiang yang masuk terhadap neraka. Orang-orang yang masuk terhadap neraka itu lambene, itu mulutnya akan menjadi al-kaluh, akan menjadi berantakan. Berantakannya bagaimana? Mulut yang atas akan menjadi ndower, terbuka hingga sampai tingginya itu setengahnya kepala. Ya kira-kira sak mene lah, sampai sak meten. Dan mulutnya yang bagian bawah akan menjadi ndower sampai ke surratahu, sampai ke apa iki jenenge? Udele, pusarnya. Ini saya ngeri ndower, masya Allah. Cara bahasa singkatannya ngomongnya bimoli, Pak. Cangkemnya wahum fiha kalihun, mulutnya akan menjadi monyong, ya, bibir monyong 5 cm. Orang terima 5 cm itu 5 meter, hampir kalau tengah iki dibayangnya yang bawah itu sampai saking dower itu sampai hatta balagha surratahu, sampai ke pusar atau udel. Setengah iki diingendikaken ngoten ya. Ya Allah ya Karim. Dilanjutakan tentang ayat selanjutnya. Sebuah kurung itu ya. Wa yuqalu lahum alam takun ayati kurung ya. Ayat mana ini? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fitrini amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rabbi ya Karim 100 piro iku? 105. Alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadun. Al-Mu'minun ayat 105. Alam takun wa yuqalu lanten ngendika akilahum maring kufar. Ayuqalu lanten ngendika akilahum maring kufar. Alam takun da opo dawuh alam takun. Alam takun opo toh ora? Alam takun opo toh ora ono. Apa ayat pira-pira ayat ingsun Al-Qur'an saking ayat Al-Qur'an iku telah wus den wacaake apa ayati alaikum ing atase sira kabeh kufar tukhawwafuna harakati mabni majhul niki nggih. Kalau mabni majhul niku tinggi akan wad mumbinaan ghairanin adim tama lahu udifa tutuk lali tutuk wad mumbinaan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Podo-podo wad mume ngene bab mabni majhul itu loh. Selali alfiyah piye, yaitu di dhammah awal dan dibaca fathah sebelum akhir. Tengeriku dingendikaaken
tukhawafunahu harakate tukhawafuna kang den wedeni sapa sira kabeh biha kelawan ayati fakundum monggo ana sapa sira kabeh biha kelawan ayati iku tukadzibuna padha ngorohake sapa sira kabeh qalu rabbana ghalabat alaina syiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Surat Al-Mu'minun ayat 106. Ya Allah ya Rabbi ya Karim Rabbana duh qalu padha ngucap sapa kufar Rabbana yang pengucap Rabbana duh pangeran ingsun ghalabat ngelindih alaina ing atase kita apa syiqwatuna cilaka kita fikiratun ing dalam kira suci syaqawatuna taidawah syaqawatuna bi fathi awalihi kan fathai awale syaqawatuna jadi bukan syiqwatuna tapi sya fathai awale syaqawatuna niku syiqwatuna wa alifin lan kelawan nganggo alif wahuma utawi karone syiqwatuna lan syaqawatuna masdar karone bima'nan kelawan nganggo makna siji wa kunna lan ana sapa ingsun iku kaum dhallina kang padha sasar sapa kauman titik si anda saking hidayah Rabbana akhrijna minha fa in udna dhalimun. Maturi orang-orang kafir ngomong Rabbana du pangeran ingsun akhrijna mugi ngetokake panjenengan ing ingsun minha sangking nar fa in udna mongko lamun bali sapa ingsun sapa kita ilal mukhalafati maring nulayani fa inna mongko satenane ingsun iku zalimuna wong kang padha zalim qala khsa'u fiha wala tukallimun Al-Mu'minun ayat 108 qala dawu sapa Allah ailahum tegese maring kufar lisani malikin lawan lisane malaikat Malik ya Allah ya Rabbi ya Karim lisane Malikin kelawan lisane Imam Malik. Ngomong apa? Lisane Malikin kelawan lisane malaikat Malik kelawan lisane malaikat Malik ba'da qadri dunya marrataini pada qadri dunya ing dalem sause ya Allah ya Rabbi ya Karim ku dale siji apa loro ba'da apa bi adadi setengah ya ba'da ya ba'da se bi'addi mawon paling aja itu ba'da bi'addi qadri dunya kelawan ngitung-ngitung ing kadare dunya marrata ini kelawan rong ambalan ihsa'u ing dawu ihsa'u fiha ihsa'u padha ngedoh ihsa'u padha ngedoh sapa sira kabeh sik ub'udu fin nari azillaa saum padha ngedawa sapa sira kabeh fiha ing dalem nar ya ing dalem nar ai fa'utayab udu tegese ngedawa sapa sira kabeh finari ing dalem neraka adilla hale wong kang padha asor hale wong kang padha ina wala tukallimuni wala
lan ojo podo ngomongi sapa sira kabeh ing ingsun ai firaf il azab tegese ing dalam ngilangi to ngangkat ing azab angkum saking sira kabeh angkum saking sira kabeh bayang kotiu mongko dadi pekot apa rojauhum pengarep-ngarepe kufar innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin innahu saktenane kelakuan iku kana ono sapa fariqun sak ponto min ibadi saking pira-pira kawula ingsun hum utawi ibadi iku al muhajiruna kaum muhajirun kaum sahabat muhajirun yaquluna padha ngucap sapa ibadi rabbana ing ngucap rabbana do pangeran ingsun amanna iman sapa ingsun pawir mongko mugi ngapura panjenengan ana maring ingsun warhamna lan mugi ngrahmati mugi melasi panjenengan ing ingsun wa anta halite panjenengan iku khairur rahimina zat sak bagus-bagus zat kang melas asi fattahatumuhum sikhriyan hatta ansaukum dzikri wa kuntum minhum tadhakun. Ya Allah hatta angsaukum hingga ngelaleake fatahatumum to. Ya Allah fatahatumum mongko nuli padha ngalap sapa sira kabeh ing fariqum min ibadi falah kamu anggap sebagai bahan tertawaan bidha misini kelawan domaisin wa kasrihalan kelawan kasroisin masdarun yaiku masdar bi maknal haz'i kelawan makna haz'i manane keguyonan. Ya Allah minhum Bilalun wa Suhaib wa Ammar wa Salman minhum iku setengah saking fariqum min ibadi Bilalun utai sahabat Bilal wa Suhaibun lan sahabat Suhaib wa Ammar lan sahabat Ammar wa Salman lan sahabat Salman hatta ansaukum zikri hingga ngelaleake sapa fariqum min ibadi ing sira kabeh hingga ngelaleake sapa fariqun min ibadi ing sira kabeh zikri ing eling ing ingsun fataraktumuhu ya Allah ya Rabbi ya Karim fataraktumuhu mongko nuli padha ninggal sapa sira kabeh ing zikri listiholikum krana arai ketungkul sira kabeh bil istihza'i kelawan guyu bihim kelawan fariqum min ibadi fahum sababul insa fahum mongko utawi fariqum min ibadi iku sababul insa sebabe ngelalekake panusiba mongko ten nisbatake apa insa maring fariqum min ibadi wa kuntum lan ana sapa sira minhum saking fariqum min ibadi iku takuna padha ngeguyu sapa sira kabeh inni jazaituhum bima sabaru annahum humul ini Al-Mu'minun ayat 100 ini satenane ingsun iku jazaituhum balas ingsun ing sira kabeh ing ya Allah fariqum min ibadi
fariqum min ibadi al yauma ing dalam ikilah dina an-naima ing barang kang enak wal mukimalan barang kang mukim an-naima ing sekenikmatan al mukimah kang ajek apa naim bima sabaru sebab oleh sabar sapa faribadi sebab oleh sabar fariqum min ibadi ay alastihzaikum tegese ing atase oleh geguyu sira kabeh bi iklan fariqum min ibadi wa adzakum lan oleh ngelarani sira kabeh bi kelawan bim kelawan fariqum min ibadi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim an innahum bi kasril hamzah innahum satenane fariqum min ibadi bi kasril hamzah iklan nganggo kasrai hamzah humul yaiku wong kang padha bejo ai bimatlu bim tegese kelawan barang kang te supre fariqum min ibadi iku kalam istinaf wa bi fathiha lan kelawan kawan fathai hamzah maf'ulun sanin yaiku dadi maf'ul sani li jazaituhum qala dawu sapa Allah taala halitum walur pun qala kam lebih di ada sinin pun sak menten mawon menjing niki kersane diterangaken mulai dari alam takun ayat itu telah alaikum al mukminun ayat 100 ilahuna wallahu a'lam bissawab.